Вай сийдолу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан дуьхьа вилхина, хьан дуьхьа еттар лайна, хьан дуьхьа махках ваьккхина, хьан дуьхьа халонаш лайна, хьан дуьхьа тӀемаш дина, ткъа хьуна цуьнан суннат лело эхь хета, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьуна цуьнан суннат гучудаккха эхь хета, наха хьайга ахь хӀун леладо аларна кхоьруш ву хьо. Эхь хета вайна маж лело, цо санна бедар лело, цуьнан чух болар тардан, цо аьлларг ала, цуьнан къамел лардан, керста нахана юккъахь и вийца, и хесто. Эхь хета вайна, цо деш ма-хиллара даӀват дан. Эхь хета вайна, цо хьехош ма-хиллара, нахана юккъахь цо санна Дела хьехо. Эхь хета вайна, нахе цуьнан суннатан тӀаьхьадаза ала. Эхь хета вайна сийдолу элчан суннатах. Хьан дуьхьа хийлаза масийттаза валарна герга хила волу. Ма-дарра аьлча, хӀокху дуьнен чуьра дӀа а кхелхина иза, дӀовш малийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьан дуьхьа, хӀай сан ваша, хьан дуьхьа, хӀай сан йиша, валарна герга хиллачу хенахь вилхира иза. Цуьнга хаьттира: «Хьо хӀунда воьлху, хӀай Делан элча?» Цо элира: «Ма чӀогӀа сайн вежарий ган лууш вара со. Хьо ган сатуьйсуш вара хьуна элча. Делахь ма эхь ду-кх, аса а, ахьа а цуьнан суннат когаш кӀел охьакхоьссина, вай цунна иштта гича. Нахана юккъахь и лело эхь хеташ. Нахана хьалха и хесто эхь хеташ, керстанийн хӀуманашца хазлуш, кечлуш, вай дегнаш чохь, вай бӀаьргашна хьалха, вай элчан суннатал и доккха хӀума хеташ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунах дозалла деш, элчан суннатах хӀунда ца до аша дозалла?»